Anbag, pera ka palakpak. 1. Wow, very good. Anrilo, pera ka palakpak. Pera man ito. Pera ito. Ano to? Count ito, count. Pera. 1, 2. Very good. Daw iguan gad sing relo. Rilo. Pagpalakpak ba? Rilo. Sing ba? Relo. Ha. Relo. Ang sapatos, pera ka. Pera man ito. 1, 2, 3. Siringgad sapatos. Sapatos. Ano palakpak ba? Usa ka palakpak? Sapatos. Sapatos. Very good. Ang bag, pera dun bag. Kapalakpak. 1. Very good. Na, okay na.